Aphrangsi nanglitum aphan Karbi Sengkan Kimi akardom pajirlo. Lasi non neli dak methang arong alongsi do, nelitum non Sengkan Kimi talon ponbomlo. Lasi angton neli nangpaklang ponpo, nanglitum nanglangdun bomnon. Kopisi dak khela ahormu kedo ma neli angton pen nangpaklang ponpo. Non neli dak ketun kedang alongsi dolo jo, neli angton pen nangpaklang ponpo nanglitum aphan. Ne pias kecho jo. Hala abangke pini jo, ok himung lo. Ok himung lahai abangke an lo. Neli lapu korahi angse lo jo, dak ok mentang angse lo. Coba di cek, theklongledet ke. Jo, ok lahai ta do jo. Lapu, la niphit kedo-an atum abangke dak ketun kedang atum angse lo, don marli atum. Neli la kimung abang angton pen nangpaklang ponpo. Ok kimung abang. Ante non neli chor-arju pon kangtung akehai Rongpi Sangho aphan. Ladak ke nanglitum si in charge lo ke dei? In charge lo. In charge lo pulotangte dak nanglitum kopi pisi ketun ponlo? Ladak boiler do, lapen ke phak ok do, lapen lang ok assistant ta bipon. Lapen ke dali lahai ta bonai pon do, miramis ta do. Chutney, hanlang. Oh, lahai assistant do, nelitum kabonai pon, lasi mane kecho item aning hanghe pu atum ta kaprek ahan si nelitum pathek pon. Lasi lahai ante item, lapen langpong kimung assistant nelitum boiler langpong pen kimung ta do. Harmit kecham, pias, lahai nangli matha ke chome o ji angse ma? Oh, laso system si kamatha dam neli. To, choro lo nangliphan. Dei. La taisi pine kachepate ahormu lo jo. Lothe pu ta pu, phinu pu ta pu, setame pu nelitum mana ke lothe pusi pu, lasi angton pen neli paklang ponpo jo. Ilitum ekopai alangli nangchetongdun do. Lahenlo karlu nai don marli atum. Aing, ingtui hoi hoi jo. Along keklem kedam. Adang a field adang mang thepik jo. Aningkanvang asor nelitum. Korpi atum angse lo jo. Adang thepik an jo. Aningkanvang asor nelitum. An pen neli son nangpaklang ponpo. Non neli dambomlo. Lapu abang stage lo. Non neli laso angdeng paklang ponpo jo, bat phalik abadi. Ilitum man kedo ex Dhansiri constituency ex VDC chairman, alangli Dilip Bey, alangli. Lahenlo don marli atum, bat phalik. Mesen, mesen. Ladak ke center point lo, dak lo paru nai jo. Mo an ada neli la chepate lo pulotangte nangtum aphan nangpaklang ponpo dei. Katalon pon thek thuji aphan. Neli ako non isi angdeng nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Lake arleng pen koson nong pu ne setame English pen nong pulo ne pine. Waikang khela pulo. Oh, Waikang khela pusi pulo. English abang ke ring. Ring khela pusi pulo dak, ningve chepate ponpo dak ta. Ning hang pulote nanglitum ta bat chitun melo. Dak Diso Rongpi arong along Sorkari Gaonbura lapen GB lapente ilitum klemrappet mate chepadukrappet lapen dak member do-an lapen ilitum Rongphu Rongleng jirpo jirpi lapen donrap do-an aphan ta kardom pajir-iklo. Lasi neli pathihet pensi ningje chotpo, ilitum dak Karbi ningkan kimi kopi pusi talon nangkok ma, lake ilitum kachini akenangsot. Athe ningkan kimi katalon ke Anuttin le ahem along chichorep sita chok. Sitame itum Karbi pu atum ke khei so penak. Amatsi laso Karbi ningkan kimi pu kebipon abangke lake ilitum council pen, pini council nanglonglo pu pen ilitum aphan ilitum kachethikpon. Labangso ningkan kimi kebipon abangke ilitum along elam dochot achokche.